Уый изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ рӕстӕг ӕрхӕццӕ ӕмӕ хонӕм экрантӕм. Нӕ зӕрды уын ис ахсджиаг хъусынгӕнинӕгтӕ ӕмӕ цымыдисаг цауты тыххӕй радзурын. Эмӕ нӕ дзырд ӕххӕст кӕнӕм. Уӕдӕ цӕмӕй нысангонд у дыууын ӕхсӕзӕм июнь? Иу цалдӕр хъуыддаджы дзы ацы сахатмӕ фӕбӕрӕг кӕндзыстӕм. Ӕмӕ уал мӕнӕ сӕ фыццӕгтӕ. Абон у наркотикты ӕмӕ се нӕзакъон зилдухы ныхмӕ тохы бон. 1987 азы йӕ снысан кодта Иугонд Нациты Организацийы Генералон Ассамблея. Фӕлӕ ацы зианхӕссӕг буаргъӕдтимӕ тох райдыдта сӕдӕазӕй фылдӕр размӕ. Фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, 15 азӕй 64 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы адӕмӕй наркотиктӕм дунейы ӕмхиц сты 300 милуан адӕймаджы бӕрц. Бӕллӕх уый у, ӕмӕ сыл афӕдзӕй-афӕдзмӕ кӕй ӕфты. Уӕдӕ ӕргомдӕр кӕны наркоманты кар, суанг ма дзы сывӕллӕттӕ дӕр фӕзынд. Уымӕ гӕсгӕ ахсджиаг у зианхӕссӕг фӕзынды ныхмӕ карзӕй тох кӕнын. Адӕймагӕн йӕ цард карды комыл кӕй свӕййы, уый тыххӕй йын дзурын. Уӕдӕ ма иу цауы, растдӕр зӕгъгӕйӕ та иу адӕймаджы тыххӕй ӕнӕсдзургӕ нӕй, ӕмӕ у ӕхсӕнады ныр дӕр ма кӕй ном хъуыды кӕнынц, уый. Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты раздӕры министр Евгений Примаков абон у йӕ мысӕн бон. Йӕ цардӕй ахицӕн 2015 азы дыууын ӕхсӕзӕм июны. Хорз ахуырад райсыны фӕстӕ Примаков цӕрӕнбонты фӕкуыста алы бӕрнон бынӕтты. Политикон архайӕг та сси, азтӕ дзӕвгар куы рацыд, уӕд. Ацы хатт дӕр та бӕрнонӕй. Фӕлӕ йӕ адӕм тынгдӕр бахъуыды кодтой, раздӕр кӕй кой скодтам, уыцы куыстӕй, фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрӕй. Куы йӕ бацахста, уӕд йӕ архайды нысан скодта Уӕрӕсейы фӕрныгад. Абон дӕр ма дунейы хъуыды кӕнынц, Атлантикон фурды сӕрмӕ Америкӕйы Иугонд Штаттӕм фӕндагыл хӕдтӕхӕг фӕстӕмӕ куыд раздӕхта, уый. Историйы йын ном дӕр баззад, Петля Примакова, зӕгъгӕ. Зилгӕ та ӕй ракодта уымӕн, ӕмӕ йын фехъусын кодтой, Сербийыл ныгуылӕйнаг иннӕ паддзахӕдтӕ сӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ кӕй райдыдтой згъалын, уый. Адӕмы цӕсты уӕд сси уӕлдай кадджын. Фӕлӕ йын уыцы адӕмон уарзондзинад йӕ хицӕуттӕ нӕ ныххатыр кодтой. 1999 азы йӕ ӕнӕнхъӕлӕджы йӕ куыстӕй суӕгъд кодтой. Йӕ фӕллойадон фӕстаг бынат та уыд Уӕрӕсейы базарадон-экономикон палатӕйы сӕрдар. Цӕуӕм дарддӕр, уымӕн ӕмӕ нӕ дзырды бар раттын хъӕуы нӕ уазджытӕн. Сӕ рӕстӕг ӕрхӕццӕ ӕмӕ сӕм байхъусӕм. Артаджы вӕрӕнтӕн байсысынӕй тас нӕу республикӕйы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны разамынд. Ахӕм ныхӕстӕ сӕ зӕгъын бахъуыд фӕстаг рӕстӕг бӕстӕйы артагимӕ баст уавӕр зынгӕ кӕй фӕкарздӕр, уый тыххӕй. Адӕмӕн та бирӕ нӕ хъӕуы, уӕлдайдӕр ныртӕккӕйы змӕст бонты. Артаджы станцӕтӕ равдӕлон уыдзысты, зӕгъгӕ, ӕмбырдӕй сӕ ных уырдӕм сарӕзтой ӕмӕ дзы сӕхӕдӕг ӕвӕрӕнтӕ кӕнынмӕ фесты. Нӕ республикӕйы дӕр афтӕ. Бӕрнон кусджытӕ зӕрдӕ вӕрынц, хъуыддагмӕ сӕ цӕст кӕй дарынц, уымӕй, фӕлӕ чи фӕзӕрдӕхсайд, уыцы адӕймаджы ацумӕ бауром. Кӕд йӕ бон бауид нӕ уазӕгӕн, цы нӕ вӕййы. Цӕугӕ та нӕм ӕрбакодта экономист, республикӕйы парламенты депутат Цӕгӕраты Руслан. Дӕ изӕр хорз, Руслан. Де хорз. Мӕнӕ куыд загътон, афтӕ фӕкарздӕр, зӕгъгӕ, артагимӕ баст уавӕр, Руслан, уый ӕцӕг афтӕ у, куыд дӕм кӕсы? Уым афтӕ зӕгъӕн дӕр ис, кӕмдӕрты нӕ фаг кӕны, фӕлӕ афтӕ сӕрмагондӕй куы ркӕсӕм, уӕд ӕртӕккӕ адӕм цӕуыл тыхсой, уый нӕй. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ кӕмдӕр амбырд вӕййынц, раздӕр куыд уыди, цыфӕнды рӕстӕг дӕр бауай, Се ппӕтмӕ дӕр афтӕ нӕу, кӕмдӕрты нӕ фаг кӕны, кӕмдӕрты ис афтиддӕр газ, фӕлӕ мӕхӕдӕг знон дӕр, абон дӕр, ӕндӕры бон фӕкӕсын, мӕхӕдӕг дӕр ныккӕнын артаг ӕмӕ нырма уал ис, фӕлӕ хатгай изӕрыздӕм фӕвӕййы. Стӕй махайӕр сӕ сӕ нӕмттӕй дзурӕм ӕви нӕ, фӕлӕ мӕнӕ стырдӕртӕ чи сты, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы чи кусы, уыдонмӕ ис. Фӕлӕ мӕнӕ бынаты къаддӕртӕ чи сты, иугай-дыгай, уыдонмӕ нӕ фаг кӕны. Руслан, афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ бынтон ахӕм зӕрдӕхсаинаг уавӕр не стӕм, фӕлӕ ныртӕккӕ зын зӕгъӕн у, кӕцырдӕм фӕкъул уыдзӕн ӕмӕ куыд уыдзӕн, уый. Дӕумӕ гӕсгӕ, искӕцырдӕм куы фӕуа, Хуыцау ма зӕгъӕд, фӕлӕ ӕвзӕрырдӕм фӕци, уӕд ды экономист ӕмӕ дӕумӕн фӕрсын, йӕ экономикон цавӕрдӕр хатдзӕгтӕ цы уыдзысты, уӕд кӕцырдӕм фӕкъул уыдзӕни уыцы хъуыддаг, куыд фӕбӕрӕг уыдзӕн? Куы нӕ фаг кӕна, уӕд кӕдфӕнды дӕр аргъ фӕцӕуы уӕлӕмӕ. Ме ртӕккӕ дӕр федтам, гыццыл. Куы фӕхъуыди, уӕд аргъыл ӕмӕ цӕуын райдыдта. Ӕмӕ кӕм кӕцыдӕр регионтӕм кастӕн, ном дзӕвгар сгӕпп кодта, махмӕ дӕр цалдӕр сомы ссыди. Фӕлӕ иуӕй антимонополон службӕ уыдон ӕм кӕсынц, стӕй стыр компанитӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕм кӕсынц, цӕмӕй ма сисой цалдӕр сомы. Кӕмдӕрты фӕзынаргъ и, фӕлӕ ӕртӕккӕ уӕддӕр афтӕ нӕ тыхсынц. Иу хъуыддаг ма дзы ӕртӕккӕ хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ архайынц, ӕфснайынц тыллӕг ӕмӕ уыдонӕн дӕр нӕ фаг кӕны. Ӕмӕ уыдонӕн та дзӕвгар ссыди фылдӕр, уый тыххӕй ма кӕд зымӕджы уыди бирӕ асламдӕр, уӕд ӕртӕккӕ уыдоны дӕр бахъуыди, стӕй аргъ дӕр ссыди, нӕ фаг кӕны. Ӕмӕ йӕ кӕд адӕмӕн ласынц, уӕд уыдонӕн та нӕ фаг кӕны. Ӕмӕ ууыл дӕр тыхсынц ӕмӕ йӕ бон уымӕ уый дӕр аргъыл схӕца. Стӕй ма дзы ахӕм хъуыддаг и, кӕ нӕ фаг кӕна, кӕцыдӕр регионтӕ нӕ фаг кӕны, ӕмӕ кастыстӕм ӕм, цӕуын нӕ фаг кӕны кӕцыдӕр регионты, кӕмдӕр ӕй зын баласын, ӕрхъырымы баласынӕй зын у, иу фӕндагыл тӕссаг у, иннӕуыл хидыл дӕр аласын. Ныртӕккӕ фӕфылдӕр кодтой 200 литры уадзынц баласын семӕ ӕмӕ заводтӕ мӕнӕ кӕцытӕ нефтькуыстгӕнӕг заводтӕ нефтькӕнӕг заводтӕ кӕй ныццавтой, уыдон сӕ фылдӕр сты махмӕ хӕстӕгдӕр, уыдон сты денджызы был, уыдон Мӕскуыйы тынг дард не сты. Ӕмӕ уыдон нӕ кусынц, уый тыххӕй нӕ фаг кӕны. Сыбыры цы заводтӕй, уырдыгӕй та бирӕ фылдӕр хъӕуы ӕртӕккӕ ӕрласын, ӕмӕ нӕ фаг кӕны ӕфсӕйнаг фӕндагыл цасдӕр дзы ис раласӕн ӕмӕ уый ласынц. Уымӕй фылдӕр зын у, уый тыххӕй ма иннӕ товартӕ дӕр хъӕуы ласын, адӕм дӕр цӕуынц, ӕмӕ уый тыххӕй нӕ фаг кӕны. Стӕй та йын уый дӕр йӕ аргъыл схӕцдзӕни, уӕд Руслан, цас ӕй дарддӕр ласай, Иуӕй аргъыл дӕр хӕцы, иннӕмӕй та фаг дӕр нӕ кӕны. Уӕддӕр цас у сӕ бон ацӕуын, уымӕй фылдӕр сӕ бон нӕу. Абон ныхас кодтам парламенты дӕр, хъӕууон хӕдзарады министрад, иннӕтимӕ дӕр ӕмӕ иумӕ ахӕм хъуыды нӕм фӕзынди. Ис биоэтанол, ӕмӕ махмӕ Ирыстоны ис цӕттӕ заводтӕ, кӕцытӕн сӕ бон у биоэтанол кӕнын, стӕй ма биодизель. Уымӕй дӕр ӕртӕккӕ цух ӕййафынц кӕмдӕрты ӕмӕ ууыл дӕр тӕккӕ куыст цӕуы, мах дӕр ыл кусӕм. Ӕнӕуи артагимӕ кӕ барай, уӕд ӕртӕккӕ зынаргъдӕр уай. Фӕлӕ уым налог дӕр фылдӕр и, уый тыххӕй ма йӕ конд цӕуы спъиртӕй, ӕмӕ спъиртӕн стыр акциз и. Мӕ уымӕ гӕсгӕ куы нымайой, бынтон пайда нӕу, фӕлӕ уӕддӕр куы нӕ фаг кӕна, стӕй уыцы налог гыццыл куы баивой, кӕд ын ӕртӕккӕ кусӕм, кӕсӕм, уый ма афтид нӕхицӕй кӕнгӕ нӕу, уый хъуамӕ Мӕскуыйы сӕрмагондӕй бакусӕм, паддзахадон думӕйы дӕр. Фӕлӕ уый дӕр ууыл дӕр хъуыды кӕнӕм ӕмӕ кусӕм. Уый тыххӕй ма ахӕм заводтӕ ис бынаты, ис ӕндӕр рӕтты дӕр, ӕмӕ йӕ уӕд кӕцӕйдӕр дардӕй ласын нӕ хъӕудзӕн. Ӕмӕ гӕнӕнимӕ уый руаджы дӕр фӕхуыздӕр уа йӕ уавӕр. Руслан, ӕмӕ афтӕ зӕгъыс, дӕ зӕрдӕ дарыс биоэтанолыл, этанолыл, фӕлӕ ныртӕккӕ цыфӕнды хӕдтулгӕ куы райсӕм, уӕддӕр дзы бензины бӕсты уый ныккӕнӕн и? Афтӕ йӕ иумӕ скӕнынц, ӕмӕ дзы цыдӕр хай вӕййы бензин, цыдӕр хай та биоэтанол, ӕмӕ сӕ иумӕ скӕнынц, ӕмӕ уӕд кусы. Дизелӕн дӕр ис афтӕ гӕнӕн, ӕмӕ бензинӕн дӕр. Мой руаджы бирӕ къаддӕр хъӕудзӕни заводӕй райсын, ӕмӕ сӕ ам нӕхимӕ дӕр ӕй кодтой, ӕмӕ тынг дзӕбӕх ӕртӕккӕ мӕ гӕсгӕ нӕй, фӕлӕ цыдӕр рӕстӕгӕй хъуыды кӕнын, мӕхӕдӕг дӕр-иу бацыдтӕн, ныккодтон, кусгӕ дӕр дзы дзӕбӕх кӕны хӕдтулгӕ, стӕй ӕрдзӕн дӕр бирӕ хуыздӕр у, къаддӕр хъыгдары. Зиан хӕссыны. Руслан, чысыл раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй ӕнӕууӕнкдзинад асӕттын тынг зын у, адӕмы ӕнӕууӕнкдзинад. Ды афтӕ зӕгъыс, фаг дӕр нӕм и, бынтон кӕд нӕ, уӕддӕр бынтон не рлӕудзыстӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ адӕм иуӕй хатт паддзахадыл сӕ зӕрдӕ уыйас дӕр нал фӕдарынц. Цасфӕнды сын куы дзурай, хорз у, хорз у, хорз у, зӕгъгӕ, уӕддӕр адӕм мӕнӕ цы снысан кодта, хицӕн цы хъуыдытӕ, уыдоныл лӕудзӕн. Уымӕ дард цӕуын дӕр нӕ хъӕуы. Ацы эфир размӕ социалон хызӕгтыл азылдтӕн ӕмӕ дзы федтон ахӕм ныхӕстӕ. Сайынц нӕ, гӕды ныхӕстӕ нын кӕнынц, цыдӕр уыдзӕн, артаг схиздзӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уыдонӕн цы зӕгъис? Ма цыдӕр ӕнӕмӕнг уыдзӕн. Ӕнӕуымӕй гӕнӕн нӕй. Цыдӕр уыдзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕппӕты хуыздӕр у, мӕнӕ раст куыд у, уый зӕгъ. Ерманӕй Хъырымы уынӕм, уым тыхсынц, нӕ сын фаг кӕны ӕмӕ загътой, кусдзыстӕм мӕнӕ афтӕ. Коммуналон службӕтӕ иннӕтӕн ратдзыстӕм, мӕнӕ дзул чи ласы, фӕлӕ ӕнӕуи цӕрджытӕн тӕккӕ нӕ бон нӕу дӕттын, ма ма цӕут уӕ хӕдтулгӕты, ӕрлӕуут, нӕ бон раттын нӕ уыдзӕн. Уый ӕргом хъӕуы зӕгъын. Махмӕ ӕртӕккӕ кӕсӕм, мӕнӕ куыд у уавӕр, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр, иннӕтӕ дӕр ӕм кӕсынц ӕмӕ зӕгъынц, мӕн ӕртӕккӕ уый афтӕ хабар ма тыхсут, зӕрдӕхсайгӕ нӕу, ма лӕуут, ма сӕмбырд кӕнут канистрӕй, ӕндӕрӕй нӕ хъӕуы. Дӕтгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Дӕтгӕ дӕр нӕ кӕнынц, стӕй ӕнӕуи дӕр закъонмӕ гӕсгӕ нӕй кӕнӕн кӕцыдӕрты, пластикы дӕр, ӕндӕр цӕмдӕр. Мӕ дӕтгӕ дӕр нӕ кӕнынц, фӕлӕ ӕнӕуи хӕдтулгӕйыл куы бацӕуай, уӕд дзы куы уа, уӕд кӕнынц. Знон уыдтӕн, Цас мӕ хъуыди, уыйбӕрц ныккодтон, рацыдтӕн, не стыхстӕн, бирӕ дӕр нӕ фӕлӕууыдтӕн, мӕ разӕй дыууӕ хӕдтулгӕ уыди, мӕ рацыдтӕн. Мӕнӕ стыр хӕдтулгӕтӕ кӕм фӕкӕнынц, уӕлдайдӕр та стыр федералон фӕндӕгты, уым хатгай вӕййы, уый тыххӕй уыдон дынджыр сты, ӕмӕ уыдон иу дӕс машинӕйы дзы куы рлӕууа, уӕд цалынмӕ уыдон ныккӕной, уым фылдӕр и. Фӕлӕ науи та мӕнӕ знон Алагиры дӕр уыдтӕн, уым дӕр иуты уыди, иннӕты нӕ уыди, фӕлӕ уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ дзы афтӕ иу иннӕйы фӕдыл фондз хӕдтулгӕйы фылдӕр уым дӕр нӕ федтон. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ тынг нӕма тыхсӕм. Руслан, федералон фӕндӕгты кой скодтай ӕмӕ хӕрзӕрӕджы мӕхӕдӕг дӕр уыдтӕн уымӕн ӕвдисӕн, уымӕн мӕ мӕ хӕларимӕ араст стӕм иу ахӕм фӕндагыл, ӕмбӕхсгӕ дӕр ӕй нӕ кӕнын, Ларсырдӕм фӕндагыл, уымӕй ма федералондӕр фӕндаг кӕм вӕййы, нӕ. Ӕмӕ уым иу артаджы станцӕмӕ куы баздӕхтыстӕм, уӕд ме мбалы фӕндыди, цӕмӕй байдзаг кӕна йӕхи артагӕй. Фӕлӕ йын загътой, мӕнӕ дын 20 литры ӕмӕ цингӕнгӕ дарддӕр дӕ фӕндагыл ацу, зӕгъгӕ. Ӕмӕ фӕстӕмӕ куы раздӕхтыстӕм быдырмӕ, уӕд та йӕ ногӕй бацӕуын бахъуыди ӕмӕ та ногӕй ныккӕна. О, ахтӕм Ӕвӕццӕгӕн, кӕцы уыди, нӕ зонын. Стӕй кӕцы артаджы станцӕйы бахатыр кӕ, Руслан, зӕгъын, уый дӕр нӕхион нӕ уыди, лыстӕджытӕй нӕ уыди, уыди мӕнӕ гас Уӕрӕсейы чи Ӕвӕццӕгӕн, уыдонмӕ дӕр вӕййы афтӕ нӕ фӕфаг кӕны. Ер мӕнӕ кӕд цалдӕр бон размӕ кодтон, мӕ бацыдтӕн мӕ мын афтӕ зӕгъынц, мӕнӕ абон нын ӕрбацыд дыууӕ стыр машинӕйы, ракалдтой нӕ, мӕ нын дзы кӕцыдӕр фӕуд кӕны. Мӕ дам, мӕнӕ мӕнӕ иу гыццыл баззади, уый дизелы кой кодта. Мадам ӕй дынджыр хӕдтулгӕтӕн нал дӕттӕм, фӕлӕ гыццылтыл чи цӕуы, уыдонӕн дӕттӕм. Уый тыххӕй ӕмӕ дынджырӕн ницы фаг у, уӕддӕр иннӕтӕ та уадзмӕ кӕной. Ӕмӕ загътой, албон дӕр нын ласынц, фӕлӕ фаг нӕ кӕны. Изӕрмӕ кӕмдӕрты фӕвӕййы. Фӕлӕ знон цуафон уыди, иу дӕс сахатыл ӕвӕццӕгӕн уыдтӕн ӕмӕ уӕд бирӕ адӕм нӕ уыди. Руслан, мӕнӕ дын дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ агуырдтон уыцы хъуыддаг, дизель кой кӕм кӕныс, уый абон уыди ӕви бон раздӕр уыди, уый нӕ хъуыды кӕнын, цыдӕр ыл мӕ цӕст нӕ хӕцы, фӕлӕ Новак, Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг, уый афтӕ загъта, ис нӕм алцӕмӕй дӕр фаг дизель дӕр, ницӕмӕй дзы тыхсӕм, зӕгъгӕ, кӕд мыййаг бынатмӕ йӕ фӕхӕццӕ кӕнын уыцы ран уыцы цыдӕр къуыхцы. Йе рбаласын, о, уый тыххӕй ма мах уӕддӕр уыцы заводтӕм хӕстӕг не стӕм. Мӕнӕм хӕстӕгдӕр чи уыдонӕй та кӕцыдӕртӕ нӕ кусынц. Мӕ уый тыххӕй ӕртӕккӕ архайынц ууыл, мӕ Сыбырӕй, Уралӕй, цӕмӕй тагъддӕр ардӕм цӕуой, уый тыххӕй ма стӕй иугыццыл фӕкъаддӕр кодтой фӕсарӕнтӕм кӕй ласынц, уый дӕр. Стӕй ма ма ахӕм налог, налогтӕ дӕр ма дзы цыдӕр ацархайӕн вӕййы. Фӕрогдӕр сын сӕ кодтой. Фӕрогдӕр, фӕлӕ мӕнӕ фӕсарӕнмӕ куы фӕласынц фылдӕр, уӕд сын цыдӕр ам ӕнцондӕр вӕййы, ууыл дӕр кусынц, цӕмӕй ам фылдӕр баззайа, уый тыххӕй ма нефть куы зынаргъ вӕййы фӕсарӕнты, уӕд сын уырдӕм пайда дӕр вӕййы уый кӕн. Фӕлӕ уӕд налог дӕр фӕфылдӕр кӕнынц, цӕмӕй бынтон иуырдӕм ма цӕуа. Ӕмӕ ууыл дӕр кусынц, цӕмӕй дзы фылдӕр ам Уӕрӕсейы баззайа. Ӕмӕ куыст цӕуы сӕрмагондӕй, ӕвӕццӕгӕн, фаг кӕны, фӕлӕ бынӕттӕм кӕмдӕрты нӕ хӕццӕ кӕны. Иннӕ регионтӕ фӕзӕнц, махмӕ иу нӕ фаг кӕны, иннӕ нӕ фаг кӕны. Ӕмӕ. Нырма уал нӕхимӕ афтӕ нӕу, фӕлӕ Хуыцау кувӕм, цӕмӕй махмӕ дӕр фаг кӕна. Руслан, фӕстӕмӕ куы раздӕхӕм мӕнӕ нефткуыстгӕнӕг заводтӕм, уӕд цас бӕттыс, цы уавӕр сӕвзӕрд, уый зонӕм ӕй не ппӕт дӕр, цы срӕмыгъдтытӕ дзы ӕрцӕуы ӕмӕ цӕй аххосӕй, уый дӕр уыцы хъуыддӕгтимӕ цас бӕттыс ныртӕккӕ артаджы уавӕр бынтон нывыл кӕй нӕма у, уый? Уый уыдонимӕ баст у. Уый тыххӕй ма фылдӕр у мӕнӕ хъӕууон хӕдзарады куыстытӕ ӕртӕккӕ цӕуынц, ӕмӕ уыдон куы райдайынц, уӕд ын уый дӕр вӕййы афтӕ ӕмӕ фаг нӕ, фӕлӕ гыццыл аргъ ссӕуы. Стӕй кӕцыдӕр заводтӕ ацафон ӕрлӕууынц ӕмӕ сӕ цыдӕртӕ дзы фӕкусынц. Уый арӕх вӕййы газӕн дӕр, стӕй артагӕн дӕр. Мӕ уыдон дӕр сӕхицӕн куы сплан кодтой, уӕд сӕ ӕвӕццӕгӕн ӕртӕккӕ тагъд сӕ бон иннӕрдӕм аивын нӕу. Фӕлӕ ма уыдонмӕ бафтыдтой Мӕскуыйы стыр завод у. Ӕмӕ Мӕскуы уый иунӕг куы нӕ куса, Мӕскуыйы цасдӕр уыди 22% артагӕн дӕтты уыцы иу завод. Уый ӕртӕккӕ нӕ кусы, уӕд ӕнӕмӕнг бахъуыди иннӕ рӕттӕй уырдӕм сӕ ласын, тагъд-тагъдӕй цӕмӕй байдзаг кӕной. Уӕдӕ денджызы был чи Туапсе, стӕй иннӕ рӕтты уыдон дӕр махмӕ хӕстӕг сты, уыдон дӕр куы нӕ кусой, уым дӕр тӕккӕ сезон райдыдта, сӕрдыгон дзы хӕдтулгӕ бирӕ, мӕ уырдӕм дӕр тагъд-тагъдӕй хъӕуы ласын, уый тыххӕй мӕ уым дӕр ӕрлӕудзӕн куыст. Мӕ гӕсгӕ фылдӕр уыимӕ баст. Ногӕй та, Руслан, бахатыр кӕ, хынцфарст кӕй кӕнын бӕстон дзуапп кӕй домын, уый тыххӕй, фӕлӕ иугӕр паддзахады бӕрнон адӕм зӕрдӕ вӕрынц ӕмӕ зӕрдӕрайгӕ у нӕ уавӕр, зӕгъгӕ, уӕд куыд бамбарӕн ис, зӕгъӕм, ахӕм хъусынгӕнинӕгтӕ ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ бӕстӕ, зӕгъӕм, бензин фӕнд кӕны Индийы лхӕнын, нӕхӕдӕг нефть кӕмӕн уӕй кодтам йӕ рӕстӕджы, стӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, кӕнӕм ныр дӕр, уырдыгӕй фӕстӕмӕ бензин уый куыд ӕмбаргӕ у? Уый дӕр фехъуыстон. Мӕнӕ хӕстӕгдӕр нӕм чи Мӕнмӕ гӕсгӕ Белоруссийы кой уыди. Белоруссимӕ уӕй кӕнӕм, уым ис заводтӕ, ӕмӕ уыдон ныртӕккӕ цы, цы у сӕ бон фылдӕр раттын, уый фӕстӕмӕ махӕн ратдзысты. Артагӕй Инди, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр нӕ хицауады куыст афтӕ у, ӕмӕ хъуамӕ райсом нӕ, фӕлӕ иннӕ бонмӕ, уый иннӕ бонмӕ дӕр хъуыды кӕной. Ӕвӕццӕгӕн, ахъуыды кодтой, мыййаг, цы нӕ вӕййы, исты куы рцӕуа ӕмӕ нын куы нӕ фаг кӕна, уӕд ӕркӕсӕм, нӕ бон ма кӕцӕй у райсын, уый. Мӕ Инди дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй ахъуыды кодтой, ӕмӕ гӕсгӕ нӕ нӕ бахъӕудзӕни, уӕддӕр дардгомау у, ӕмӕ уырдӕм дӕр цасдӕр рӕстӕг цӕуы, фӕстӕмӕ дӕр тагъд не схӕццӕ уыдзӕни. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕдмӕ нӕхимӕ дӕр кусдзыстӕм, фӕлӕ нӕ зӕн, Уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ биоэтанол мӕнӕ дзӕбӕх ӕркӕсын хъӕуы, уый тыххӕй мӕ уый ам бынаты и, уый дзӕвгар фенцондӕр кӕнид. Нырма уал асламдӕр у, зӕгъыс, ӕви зынаргъдӕр? Абон ныхас кодтам ӕмӕ мын афтӕ загътой, ӕртӕккӕ зынаргъдӕр у. Зынаргъдӕр уайдзӕн, фӕлӕ уымӕн йӕ налог ӕндӕрхуызон у. Ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй дӕр у. Уый тыххӕй ма спъиртӕн йӕ налог стыр у, уый та спъирт у. Спъирт мӕ фӕстӕ йыл бакусын фӕхъӕуы, цӕмӕй дзы артаг рауайа. Ӕмӕ уым дӕр закъонмӕ куы ркӕсӕм, кӕд ӕй тагъд скӕнӕм, уӕд гӕнӕнимӕ фӕасламдӕр уа. Фӕлӕ нӕма йӕ зонын бӕлвырд, мӕныл ӕртӕккӕ кусӕм, абон райдыдтам уыцы куыстмӕ, кӕронмӕ мӕ бон зӕгъын нӕма у. Науи та мӕнӕ раздӕр куы дзы пайда кодтой нӕхимӕ, уӕд спъирты аргъ дӕр къаддӕр уыди, йӕ акциз дӕр, йӕ налог, уӕд пайда уыди кӕнын, мӕ нӕхимӕ кодтой. Руслан, афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ уавӕр кӕцырдӕм фӕкъул уыдзӕн, уый бӕрӕг нӕма у ныр дӕр, фӕлӕ, зӕгъӕм, нӕ цӕстытыл ауайӕт ӕмӕ ноджы фӕкарздӕр и. Куыд экономист, куыд экономикӕйы кусӕг, цы мадзӕлтты фӕрцы рацӕуын уаид, уӕд ахӕм къуырцдзӕвӕнӕй, зӕгъӕм, номхыгъдтӕ нӕ домын, фӕлӕ мӕнӕ сӕ сӕйрагдӕртӕ цы бакӕнӕн и, уӕд? Зӕгъӕм, фӕцудыдта уавӕр, уӕд? Ӕртӕккӕ Уӕрӕсейы нӕм заводтӕ фаг кӕны, фӕлӕ нӕ зӕгъын, сты махӕй дардгомау. Ӕмӕ уырдыгӕй фылдӕр ӕрвитдзысты. Нӕмӕнг адӕм фылдӕр кӕм цӕры, уырдӕм Сыбырӕй, Уралӕй фылдӕр ӕрвитдзысты артаг, стӕй мӕнӕ биоэтанолмӕ мӕ гӕсгӕ уӕд тагъддӕр акусдзыстӕм. Уый тыххӕй ма ис ӕндӕр заводтӕ дӕр Уӕрӕсейы ӕмӕ газӕй дӕр, ӕндӕр цӕмӕй дӕр ма кӕнынц. Мӕ гӕсгӕ уыдон дӕр уӕд тынгдӕр кусын кӕндзысты. Уый тыххӕй ма ӕртӕккӕ цы заводтӕ кусынц, уыдонӕн сӕ бон цы у, уыцы артаг рауагъд фӕфылдӕр кодтой. Ӕмӕ иу гыццыл, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы рӕстӕг, цӕмӕй ардӕм схӕццӕ уа. Фылдӕрӕй-фылдӕр кусдзысты ӕмӕ уӕд хӕццӕ кӕндзӕн. Руслан, дӕхӕдӕг артаджы станцӕмӕ куы баздӕхыс, уӕд Дӕ хӕдтулгӕ цавӕр бензины маркӕйы тулы? Ӕз дизелей. Дизель. Ага. Дизель ӕмӕ дизель арӕх нӕ вӕййы. Уый тыххӕй бацӕуын мӕ бафӕрсын, ис дизель ӕви нӕ? Ага, хорз. Ну, куы баздӕхыс уыцы станцӕмӕ, уӕд фылдӕр ӕргътӕм фӕкӕсыс ӕви литртӕ фӕнымайыс? Ӕз мӕ хӕдтулгӕ алы станцийы тӕрсгӕ кӕнын дзы ныккӕнын. Мӕнӕ цалдӕр дзы зонын, адон мӕ зӕрдӕ не хсайы, мӕ фӕцӕуын уырдӕм. Мӕ уыдонӕн саргъ бирӕ уӕлдай дзы нӕ вӕййы, кӕрӕдзи иухуызон сты, стӕй топливный картӕйы дӕр фӕкӕнын, мӕ уымӕ гӕсгӕ уыдон дӕр мын нӕй фӕзынц, мӕнӕ ам, ам, ме рагацау фӕзонын, йӕ аргъ дӕр цас уыдзӕн, уый, фӕлӕ фылдӕр фӕфӕрсын ис ӕви нӕй. Уый тыххӕй мӕ цалдӕр хатты бацыдтӕн, мӕ дзы кӕцыдӕрты нӕ вӕййы, фӕлӕ уый хуызӕн иннӕмӕ куы бацӕуӕм та вӕййы. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕ ныласынц, фӕлӕ кӕмдӕр тагъддӕр фӕвӕййы. Цӕмӕ дӕ фӕрсын, Руслан, уымӕн мӕ иу чысыл ӕрфарст сарӕзтам нӕ телеграм-каналы ӕмӕ адӕммӕ радтам хӕрзхуымӕтӕг фарст. Зӕгъӕм, артаджы аргъ кӕй сырӕзыд, уый уыл фӕзынд ӕви нӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ ма уыцы графикӕмӕ бакӕсӕм. Тынг стыр нӕу, фӕлӕ йӕм уӕддӕр бакӕсӕм ӕмӕ йын йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ фенӕм, цы ӕрфарст сарӕзтам, уымӕн. Ӕмӕ ӕмткӕй нӕ дзуапп дӕр цӕттӕ уыдзӕни. Мӕнӕ кӕс дӕхӕдӕг. Фӕбӕрӕг, зӕгъгӕ, чи загъта, уыдон 77% уыдысты. Нӕ фӕбӕрӕг, иу дӕр дзы нӕ разынд ахӕм. Иууылдӕр ӕй банкъардтой. Фӕлӕ хӕдтулгӕ мӕм нӕй, зӕгъгӕ, чи радта дзуапп, уыдон та 33%. Ома, нӕ республикӕ иу дӕр ахӕм нӕ баззад ӕмӕ уӕддӕр йӕхимӕ цавӕрдӕр гакк ма сӕвӕра артаджы аргъ мыл, уӕддӕр фӕбӕрӕг, зӕгъгӕ. Фӕбӕрӕг, ӕнӕмӕнг цалдӕр сомы куы ссӕуа, уӕддӕр бӕрӕг кӕны. Ӕмӕ цас хуыздӕр у, уыйас мӕм гӕсгӕ фылдӕр фӕзынаргъ и. Фӕлӕ вӕййы афтӕ дӕр. Руслан, фехъуыстай, ӕвӕццӕгӕн, артаджы тыххӕй ныртӕккӕ бирӕ авиакомпанитӕ дӕр сӕ ныфс нал хӕссынц, цы рейсытӕ снысан кодтой сӕхицӕн, уыдон ӕххӕстӕй бакӕнынмӕ. Зоныс ӕй, уыцы хъуыддаг? Уый фехъуыстон ӕмӕ уыдон, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр райсомы боныл хъуыды кӕнынц, уый тыххӕй ма мӕнӕ ӕртӕккӕ чи тахти, уыдон уадзынц. Уыдон нӕ ивынц, фӕлӕ мӕнӕ ногтӕ кӕй хъуыды кодтой, мӕнӕ райсом бакӕнӕм ног цыдӕр фӕндаг, уыдонмӕ гыццыл фӕурӕдтой, тыххӕй уыдон дӕр нӕ зонынц, куыд уыдзӕн уый, стӕй ӕхцайы зын банымайын у. Иугӕр куы зӕгъай, мӕнӕ 5 сомы уыдзӕн Красуаймӕ 10 куы суа, уӕд зын у. Ерманы Мӕскуымӕ тӕхӕм, алы бон мӕ уым тынг бирӕ адӕм и, нӕ цӕугӕ нӕ, уым дӕр сабыргай куы рӕза, уӕддӕр адӕм цӕудзысты ӕмӕ уым бамбарын кӕни. Фӕлӕ ногтӕн та зындӕр вӕййы, тыххӕй мӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ бон уымӕ чидӕр фӕтӕрса, чи ма ацӕуа, уӕд зын у. Афтӕ дӕр ма загътой Руслан ӕмӕ кӕд-иу раздӕр Мӕскуыйӕ махмӕ цы хӕдтӕхӕг тӕхы, махӕн хӕдтӕхӕгӕй нӕ бон нӕу, нӕ тынг бӕлццон хуыз стӕм. Ӕмӕ Мӕскуыйӕ махмӕ цы хӕдтӕхӕг ӕртӕхы, уый артагӕй дзаг уыди, цӕмӕй ма фӕстӕмӕ дӕр атӕха. Ныр нӕ, ныр афтӕ кӕнынц, зӕгъгӕ, хӕдтӕхджыты ӕмӕ ӕрмӕстдӕр иуырдӕм куыд атӕха, уым та йӕ бынаты ногӕй хъуамӕ сифтонг кӕной артагӕй. Ахӕм хабӕрттӕ дӕр ма уыди. Мой, ӕвӕццӕгӕн, ӕдасдзинадӕн хъуамӕ растдӕр у. Цас къаддӕр ӕмӕ уыйас тӕссагдӕр нӕу. Ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ иннӕрдгӕй куы акӕсай, уӕд ӕртӕккӕ ардӕм куы рцӕуа ӕмӕ ам фаг куы нӕ уа, уӕд ам дӕр куыд ӕрлӕудзӕн, о, ӕмӕ уый дӕр. Стӕй раздӕр кӕд 2 сахат тахти Мӕскуымӕ, уӕд ӕртӕккӕ ӕртӕ дӕр тӕхы, хатгай фылдӕр дӕр вӕййы, йӕ бон ӕрбадын нӕ вӕййы, ӕндӕр ранмӕ ацӕуы. Ӕмӕ ма дзы разил-базил Разил-базил дӕр, стӕй хатгай иннӕ аэропортты дӕр бады, ӕмӕ уым дӕр уымӕ дӕр кӕсын хъӕуы нӕмӕнг. Руслан, цалдӕр хатты дзырдтам ууыл дӕр, стӕй хабӕртты дӕр вӕййы уыцы хъусынгӕнинӕгтӕ. Ныртӕккӕ нӕ бӕстӕйы ахӕм уынаффӕ рауагътой, цӕмӕй артаг ӕндӕр фӕсарӕйнаг паддзахӕдтӕм ма ласӕм, зӕгъгӕ. Уый бюджетӕн цӕф нӕу, мыййаг? Уый бюджетӕн фӕсарӕнты йӕ аргъ фылдӕр вӕййы. Ӕмӕ чи йӕ ласы, уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, пайда дӕр уырдӕм бакусын, стӕй налог дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр бафиддзӕн, фӕлӕ уӕддӕр махӕн сӕйрагдӕр у нӕхи паддзахад. Арӕх вӕййы афтӕ, мӕнӕ дзул нӕм куы нӕ фӕфаг кӕны, фаг не ркарстой. Мӕнӕ уӕд фӕзӕгъынц фӕсарӕнтӕм ӕй ма ласут. Мӕ уӕддӕр хатгай фӕхъуыр-хъуыр кӕнынц нӕ хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ, уый тыххӕй ӕмӕ, дам, мах цал азы фӕкуыстам, уым баныхас кӕнӕм, ӕмӕ скӕнӕм, мӕнӕ ныр нӕ уадзут, фӕлӕ уӕддӕр сӕйрагдӕр стӕм нӕхӕдӕг. Фыццаджыдӕр уал хъӕуы нӕхи кой бакӕнын, ӕмӕ кӕд нӕм фылдӕр уа, уӕд табуафси, уӕд ӕй фӕсарӕнмӕ дӕр ауӕй кӕ, фӕлӕ нӕхицӕн куы нӕ фаг кӕна, уӕд ӕй куыд ласӕм кӕдӕмдӕр. Кӕд ӕлхӕнгӕ дӕр уый тыххӕй кӕнӕм Инди у ӕви Белоруси кӕд уа, уӕддӕр кӕд нӕхицӕн нӕ фаг кӕны. Ну, уымӕ ӕз дӕр уый зӕгъын, нӕхицӕн куы нӕ фаг кӕна, ер мӕнӕ куы райсӕм ер Владивостокы искуы куы уа завод, уӕд ӕй уырдыгӕй, ӕвӕццӕгӕн, ардӕм сласын тынг зынаргъ уыдзӕни. Уым ӕгӕр бирӕ куы уа, уӕд ӕй уым ауӕй кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, ӕнцондӕр у мӕ хуыздӕр, фӕлӕ махмӕ хӕстӕгдӕр баласӕн кӕй ӕнцондӕр, уый ӕнӕмӕнг. Руслан, иуӕй нӕхи фаг уыдзӕни, зӕгъгӕ, фӕлӕ бюджеты ӕфтиӕгтӕ уӕддӕр фӕкъаддӕр уыдзысты, цы йӕ ӕмбӕхсӕм, куы нӕ уӕй кӕнӕм исты, уӕд къаддӕр кӕнынц. Ӕмӕ уый цавӕрдӕр социалон хӕстӕ паддзахады бӕрнондзинад адӕмы раз, уӕд нӕ цауд кӕны, йӕ фӕстӕ нӕ сайы уыцы хъуыддӕгтӕ. Йӕ бон у гыццыл уый дӕр фӕива, фӕлӕ мах фылдӕр газмӕ, нефть фылдӕр уӕй кӕнӕм артагӕй, цӕттӕ артагӕй. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр афтӕ тынг уый нӕ фӕбӕрӕг уыдзӕни. Уый тыххӕй ма фылдӕр нӕм цы хца цӕуы, уый цӕуы нефтӕй дӕр, газӕй дӕр, ӕмӕ уый ӕртӕккӕ мӕнӕ нӕ заводтӕ нӕ кусынц, уый тынг нӕ хъыгдары. Цыма нын уый фылдӕр дӕр фӕуыдзӕн ӕртӕккӕ, кӕд ӕй нӕхимӕ нӕ йыл бакусӕм, фылдӕр нӕхимӕ, артаг дзы куы нӕ скӕнӕм, уӕд нӕм уый фылдӕр уыдзӕни. Мӕ фӕсарӕнмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уый ӕнцондӕр у хомӕй арвитын, мӕ уым та артаг скӕндзысты. Ӕвӕццӕгӕн, мӕмӕ гӕсгӕ тынг нӕ фӕтыхсдзыстӕм уый. Руслан, хӕдтӕхджыты кой скодтам чысыл раздӕр, ма афтӕ зӕгъыс, сӕ бӕндӕнтыл иу гыццыл ӕрхӕцдзысты, зӕгъгӕ, авиакомпанитӕ. Фӕлӕ дын мах ныртӕккӕ иу чысыл дӕнцӕг ӕрхӕсдзыстӕм. Цалынмӕ артаджы ӕргътӕ хӕрдмӕ цӕуынц, уӕдмӕ та уал Дзӕуджыхъӕуы аэропорт фӕуӕрӕхдӕр кодта йӕ географи. Абон дзы гасцуай загътой египетаг авиакомпани Nesma Airlines-ӕн. Ног рейс нырӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы бабӕтдзӕн бынӕттон курорт Хургадӕимӕ. Авиатортӕм цы фӕтк ныффидар, уымӕ гӕсгӕ хӕдтӕхӕджы сӕрмӕ сарӕзтой донӕй ӕрдӕгтымбылӕг. Ирыстоны бӕлццӕттӕн ныр фадат уыдзӕн къуыри иу хатт Сырх денджызы былгӕрӕттыл баулӕфынӕн ӕмӕ уырдӕм араст уӕвынӕн. Хӕдтӕхӕг нӕ-иу абӕрӕг кӕндзӕн алы майрӕмбон дӕр авиакомпани Дзӕуджыхъӕумӕ рейсыл пайда кӕндзӕн нырыккон хӕдтӕхӕг А-302-ӕй. Рӕстӕгӕй та фӕндаг ахсдзӕн ӕртӕ сахаты. Цафон тӕхдзӕн рейс Хургадайӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй, уый уӕ бон базонын у аэропорты сайтыл. Рӕствӕндаг-иу ут. Куыд дӕм кӕсы, Руслан, уый мыййаг фӕсарӕйнаг авиакомпани кӕй у, уый тыххӕй ныфсджын разынд ӕмӕ ног рейс байгом кодта? Мӕхимӕ гӕсгӕ знон нӕ баныхас кодтой. Уый ӕвӕццӕгӕн, иу афӕдзӕй къаддӕр нӕ фӕкуыстой. Мӕнӕ йе ркӕдӕй уыдӕй сцӕттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый хорз йеддӕмӕ ницы у, уый тыххӕй мӕ ӕртӕккӕ ну, уӕддӕр адӕймаджы баулӕфын хъӕуы. Ӕмбарын ӕй, кӕмӕндӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕй нӕ фӕразы, бирӕтӕн куысты тыххӕй дӕр ацӕуын нӕй, фӕлӕ уӕддӕр гӕнӕн кӕмӕн и, уый зымӕджы дӕр нын тахти ардыгӕй хӕдтӕхӕг, уӕд тахти мӕмӕ гӕсгӕ Шарм-эль-Шейхмӕ, уый размӕ Дубай дӕр уыди, мӕмӕ гӕсгӕ Турк дӕр тӕхы, ӕмӕ улӕфынмӕ ӕртӕккӕ нӕхи денджыз куы райсӕм, уӕд кӕмдӕр аэропорттӕ нӕ кусынц, кӕмдӕр бынтон сабыр дзы нӕу, о, ӕмӕ бирӕтӕ раздӕр Симферопольмӕ тахти. Тынг хорз уыди, сахат дӕр нӕ ныххӕццӕ дӕ, баулӕфтӕ. Уый цал азы нӕ кусы, ӕртӕккӕ уырдӕм ӕппындӕр ацӕуын нӕй. Уӕдӕ Сочи дӕр куы райсӕм, уым дӕр куы вӕййы, куы нӕ вӕййы, уым дӕр бынтон хорз нӕу хабармӕ. Адӕмы улӕфын хъӕуы ӕнӕмӕнг, уӕддӕр адӕймаг улӕфгӕ куы нӕ бакӕна, кусгӕ дӕр дзӕбӕх нӕ бакӕндзӕн. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ хорз у, гайты ма йӕ скодтой фӕсарӕйнаг компани дӕр. Уый дӕр мӕмӕ гӕсгӕ ӕвзӕр нӕу, уый тыххӕй мӕ нӕхицӕн кӕд нӕ фаг кӕны хӕдтӕхӕг ӕви уыдон хуыздӕр аргъ радтой, уӕд цӕуыннӕ, уӕлдайдӕр та сӕрды ма уӕддӕр вӕййы ам кӕмдӕр баулӕфын, фӕлӕ куы фӕуазал уа, уӕд ам нӕм нӕй. Ӕз рагӕй дӕр ууыл хъуыды кӕнын, мӕнӕ Нӕ паддзахадӕн цы нӕ фаг кӕны, уый зымӕгон курорт сӕрд, мӕнӕ цӕмӕй дзы хъарм уа. Мӕ иу афон мӕнӕ нӕм цыдӕр ӕмбырд уыди, мӕ уым дзырдтон, зӕн афтӕ ахъуыды кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй мӕ мӕнӕ куы райсӕм Африкӕйы, иннӕ рӕтты, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, махмӕ уӕддӕр Египетӕй хӕстӕгдӕр ничи. Мӕ уыдонимӕ, ӕвӕццӕгӕн, ис баныхас кӕнын ӕмӕ дзы уым пустыня иу 20 километры арендӕй райсын иу 100 азмӕ, уым саразын курорт, уый Уӕрӕсейы кой. Митимӕ. Митимӕ. На, мит нӕ сӕ мах наоборот хъарм, мах хъарм хъӕу. Ӕмӕ уым иу курорт саразын ӕмӕ скӕнын, цӕмӕй аэропорт дӕр нӕхӕдӕг скӕнӕм, гостиницӕтӕ дӕр, хӕдтӕхджы дӕр нӕхи. Ӕмӕ нӕхи адӕм уым куыд улӕфой, афтӕ. Уым ӕхцайӕн сӕ фылдӕр фӕстӕмӕ дӕр Уӕрӕсейы баззайдзӕни. Уый тыххӕй мӕнӕн уӕддӕр зымӕгон хъарм курорт нӕхимӕ нӕй ӕмӕ цыфӕнды кӕнӕм, уӕддӕр ӕй не скӕн. Сӕрдыгон фӕццӕгӕн фаг сты. Мӕ ууыл дӕр ма хъуыды кодтон, зын, уый дӕр хорз уаид, уый тыххӕй мӕ кӕмдӕрты мӕнӕ производствотӕн ӕндӕр цыдӕр хъуыддӕгтӕн уӕддӕр кусӕм, уым заводтӕ аразӕм. Мӕ уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ ахъуыды кӕнӕн ис. Руслан, фӕстӕмӕ куы раздӕхӕм артаджы ӕргътӕм, искуы уавӕрӕн ӕнӕбанывыл уӕвӕн нӕй, нӕ? Ӕмӕ куыд дӕм кӕсы, ӕргътӕ фӕстӕмӕ ӕрхаудзысты ӕви куыд сты ныртӕккӕ, афтӕмӕй аззайдзысты? Цас ӕй зонын, аргъ иу цасдӕр уӕлӕмӕ куы ссӕуы, уӕд фӕстӕмӕ кӕм уыди, уырдӕм кӕронмӕ нал ӕрхауы. Фӕлӕ уӕддӕр куы байдзаг уа, куы фӕфылдӕр уа, уӕд йӕ аргъ йӕ бынат ссардзӕни. Ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр гыццыл зынаргъдӕр фӕуыдзӕн, фӕлӕ йӕ бынат ссардзӕн. Бамбӕрстон дӕ. Руслан, бузныг дӕ бӕстон раныхасӕй. Кӕд ацы эфиры фӕстӕ уавӕр фӕивид, нӕ? Бузныг. Раздӕр куыд загътам, афтӕмӕй. Бузныг дын, кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Рекламӕйы фӕстӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ иннӕ уазӕгмӕ. Дард скӕсӕны ӕппӕтӕй стырдӕр мурал абон байгом кодтой Хабаровскы. У бӕстыхайы къулыл цы егъау ныв скӕнынц, уый. Горӕты цӕрӕн хӕдзӕрттӕй иуы фахсыл ныр адӕм уындзысты Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтар дӕлбулкъон Владимир Шатовы монументалон портрет. Ӕфсӕддон фӕмард 2004 азы Цӕгат Кавказы. Фыдгӕнджытимӕ йӕ дӕлбар къордимӕ тохы куы бацыд, уӕд. Ныр йӕ ном сӕнусон ахӕм хуызы. Муралы автор у бынӕттон нывгӕнӕг Василий Шершон. Кӕнгӕ та йӕ скодта ӕппӕтуӕрӕсеон рухстауӕн проект «Муралы Победы», зӕгъгӕ, уый фӕлгӕты. Бӕрнон кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нывы фӕзуат у 188 квадратон метрмӕ ввахс, йӕ бӕрзӕнд та ӕххӕссыд ӕгас фынддӕсуӕладзыгон хӕдзары хӕдзарыл дӕр. Мурал байгом кӕныны кадджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты Уӕрӕсейы хъайтары хӕстӕджытӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, стӕй горӕты цӕрджытӕ. Райсом дыууын ӕвдӕм июны иуӕй-иу бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ та ӕхсӕрдӕсӕм сентябры 145 азы сӕххӕст уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Тугъанты Махарбеджы райгуырды боныл. Зын ссарӕн у, ацы ном чи нӕ фехъуыста, ахӕм адӕймаджы. Дур-дуры чи рантыста дунемӕ, уымӕн йӕ кой скодтой ӕгас дунейы дӕр. Ӕрыгон ма уыд, йӕ курдиат афтӕмӕй фӕбӕрӕг. Иуӕй-иу хъусынгӕнинӕгтӕм гӕсгӕ, йӕ бинонты уыйас тынг фӕндгӕ дӕр нӕ кодта, цӕмӕй сӕ байзӕддагӕй нывгӕнӕг рауайа. Фӕлӕ Махарбегӕн ӕрдзӕй цы лӕвӕрд уыд, уымӕн цъӕх ӕвзартӕ ӕнӕсуадзгӕ нӕ уыд. Дыууынӕм ӕнусы райдиан ын аивӕдты императорон академийы дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ амыдта йӕ номдзыд ахуыргӕнӕг Илья Репин. 1907 азы та Тугъанты Махарбег байгом кодта аивадон студи Дзӕуджыхъӕуы. Цы зонындзинӕдтӕ райста йӕхӕдӕг, уыдон ӕнӕвгъауӕй лӕвӕрдта ног фӕлтӕртӕн. Нывгӕнӕджы цард ӕнгом баст у Хуссар Ирыстонимӕ дӕр, фӕлӕ хабӕрттӕ иууылдӕр нӕхӕдӕг нӕ дзурдзыстӕм, нӕ уазӕг у Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт нывгӕнӕг Джыккайты Мурат. Дӕ изӕр хорз, Мурат. Арфӕгонд у, бузныг. Дӕ хорзӕхӕй уӕддӕр, Мурат, кӕд райгуырд Тугъанты Махарбег, уымӕн исты бӕлвырд зоныс? Дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай, официалон ӕгъдауӕй 145 азы цыма сӕххӕст. Фӕлӕ йын йӕ фысджытӕ куы кӕсай, йӕхӕдӕг кӕй афтӕ мӕнӕ уый фӕстӕ куы слӕги, уӕд вӕййы алкӕмӕн дӕр алы аивады кусӕгӕн дӕр мысинӕгтӕ. Ӕмӕ уым Фыссы йӕхӕдӕг ӕмӕ цыма райгуырди 1770 азы. Йӕхӕдӕг афтӕ зӕгъы. Уый дӕр ӕй бӕлвырд нӕ зыдта, фӕлӕ йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цыдӕр факттӕ, ӕвӕццӕгӕн, баиу кодта. Ӕмӕ фӕлӕ уый фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр ногеттӕ ма дзы ссардтой, документтӕ, зӕгъӕм, исты. Чи йӕ зыдта, уыдон дӕр ма, чи зоны, исты бӕлвырд хъуыдытӕ загътой. Ӕмӕ Гъеуӕдӕй фӕстӕмӕ афтӕмӕй нымад цӕуы, цыма мин ӕстдӕстай фыццӕгӕм азы райгуырд, зӕгъгӕ. Фӕлӕ йӕхӕдӕг, мӕхӕдӕг ӕй кастӕн йӕ чингуытӕ, йӕ мысинӕгты, йӕхи хуыдта ӕвдайыстӕм азы гуырд. Ома, гӕнӕн ис ӕмӕ ныртӕккӕ мах дӕр фӕрӕдыдыстӕм, нӕ 145 азы. Фӕлӕ, Мурат, Бӕлвырд куы нӕ уа бӕлвырд документ, зӕгъӕм, уӕд цы дӕ бон у? Бирӕ кӕмӕндӕрты, афтӕ зындгонд адӕмӕн, уыдонӕн дӕр бӕлвырд не рцыди, зӕгъӕм, сӕ гуырӕн бон ӕмӕ алыхуызон рӕстӕмбис ӕд райсынц цыдӕр ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй баззайы. Мурат, афтӕ нымайдзыстӕм, мӕ Тугъанты Махарбег у ахӕм лӕг, ӕмӕ алы бон дыл куы дзурӕм, уӕддӕр ӕвзӕр нӕ уыдзӕн. Емӕ дӕ уӕдӕ фӕрсын, Мурат, арӕх фехъусӕн вӕййы, зӕгъгӕ, Тугъанты Махарбег ирон нывкӕнынадыл тынг сахадыдта, зӕгъгӕ. Уый куыд ӕмбарыс ды? Ӕрдӕбонӕй дӕхӕдӕг дӕр загътай, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕрдзӕй рахаста курдиат. Уыцы заман уӕлдайдӕр Ирыстоны ӕнудӕсӕм ӕнусы Ирыстоны адӕм фылдӕр бӕллыдысты афицер суӕвынмӕ. Уый тынг кадджын уыди. Уыцы заман. Йӕ фыды фыд ӕфсӕддон уыди. Уыдон, уыдон иуылдӕр ахайдӕр зындгонд бинонтӕй рацыди, ӕмӕ хистӕрты фӕфӕнды, цӕмӕй кӕстӕр уый дӕр йӕ фӕндаг кӕуыл ацӕуа, уыцы фӕндаг равзара, зӕгъгӕ. Фӕлӕ лӕгӕн Хуыцау цы радта, уый, ӕвӕццӕгӕн, нӕ аивдзынӕ ницӕмӕй. Ӕмӕ Махарбег дӕр хӕс хъуыддагыл, ӕвӕццӕгӕн, фӕцалх йӕ гыццылӕй нырмӕ. Ӕмӕ афтыди, дӕхӕдӕг ӕрдӕбон загътай, Ветербухмӕ, уым аивӕдты академи, уӕд уыди уый сӕйрагдӕр нывкӕнынады сӕйрагдӕр ахуыргӕнӕндон. Уырдӕм фӕлвӕрдтой ӕмӕ хъавыдысты бахауын бирӕ чидӕртӕ. Фыццаджыдӕр нӕхи Къоста уый фыццаг ирон лӕг, кӕцы академийы ахуыр кодта. Махарбегӕй бирӕ раздӕр. Ӕмӕ йӕ къуындӕг уавӕртӕм гӕсгӕ Къоста хъыгагӕн нӕ фӕци. Дыууӕ азы йеддӕмӕ дзы нӕ сахуыр кодта. Стӕй уӕд ам мӕнӕ Кавказӕй йын ӕрвыстой стипенди дӕр, стӕй ахуыры тыххӕй мызд дӕр, ӕви фиддон ома. Ӕмӕ цыдӕр хабӕрттӕ рцыди, ӕмӕ йын нал ӕрвыстой, нал дзы уыд фӕрӕзтӕ. Ӕмӕ уым та афтӕ закъон афтӕ амоны, ӕмӕ куы нӕ фидай, уӕд дӕ чи уадзы. Ӕмӕ ма бӕргӕ хъавыди иу Афӕдзы бӕрц ма фӕци уым Бетъырбухы цыдӕр амӕлттӕй, тыхстӕй, уыцы уазӕлтты, уыцы ӕнӕфадат уавӕрты. Ӕмӕ хъыгагӕн хӕусы низтӕ дӕр райста. Ӕмӕ Махарбег та Къоста ам горӕты афтӕ ӕвӕццӕгӕн царди квартирӕ кӕй хонынц, ахӕм фатер ӕмӕ Санаты хӕдзары. Уым ын мӕнӕ ӕрмадз кӕй хонынц мастерской, уым куыста, куы рцыд Бетъырбухӕй, уӕд нывкӕныны куыст архайдта, цӕмӕй йӕхи дӕр дара, уӕдӕ цӕмӕй цардаид. Ӕмӕ Махарбег та уыди Санаты хӕрӕфырт. Йӕ мад уыди Санаты Гацыры чызг. Асиат хуынди мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уыдон дӕр уым уыдысты. Уыдон Санатӕ нӕ уыдысты мӕ хӕстӕг уыдысты кӕрӕдзимӕ. Махарбег гыццыл лӕппуйӕ хевӕд федта фыццаг хатт Къостайы. Афтӕ уыдон мидӕмӕ ӕвӕццӕгӕн зыхъхъырӕй бакасти, Къоста нывтӕ куыд кӕны. Ӕмӕ чи зоны, хӕс хъуыддаг дӕр йӕ зӕрдӕмӕ райста. Ӕмӕ уый фӕстӕ Бетъырбухмӕ ацыд иу дӕр, ацыд академимӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕй бахауди ӕмӕ дзы фӕахуыр кодта. Ахайдӕр уым зындгонддӕр нывгӕнӕг чи уыд, уыцы заман Уӕрӕсейы уый Репинмӕ ахуыр кодта. Фӕлӕ ма йын уыди уӕлдай хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ уым, зӕгъӕм, Павел Чистяков, уый Къостайӕн дӕр ахуыргӕнӕг уыди. Ер Къостайы заман та Къостайы ахуыр кодтой зындгонд уырыссаг нывгӕнджытӕ Валентин Серов, Врубель Михаил, бирӕ чидӕртӕ. Кӕд сӕ фӕстӕ сысты, ӕмӕ уыдонӕн, ӕвӕццӕгӕн, сӕ фадӕттӕ хуыздӕр уыдысты ӕмӕ сӕ хайдӕр рауади тынг кадджын нывгӕнджытӕ. Мӕ Махарбег дӕр уым фӕахуыр кодта ӕмӕ бирӕ зонындзинӕдтӕ ахӕй дӕр райста, уӕлдайдӕр Чистяков чи у, уый тынг хъӕддых ӕмӕ карз нывгӕнӕг ӕмӕ ахуыргӕнӕг уыди. Карз ома мӕнӕ профессионалон ӕгъдауӕй. Профессионал, о. Ӕмӕ уымӕ хуымӕтӕджы ӕддӕ нӕ уыди. Ахӕм мӕнӕ нӕ ахуыр кӕныс, кӕнӕ нӕ цӕуыс ахуырмӕ, кӕнӕ ӕндӕр исты. Ӕмӕ тынг кар бӕрзонд ӕмӕ арф хъуыдытӕ ӕмӕ зонындзинӕдтӕ истой уыцы заман. Фӕлӕ уыцы заман уӕлдайдӕр мӕнӕ ӕнудӕсӕм ӕнусы кӕрон ӕмӕ ссӕдзӕм ӕнусы райдианты уӕд Уӕрӕсейы змӕлд нӕ цыди, мӕнӕ фыццаг уырыссаг революци кӕй хонынц. Мӕ Махарбег дӕр уыцы зилӕнты ӕмӕ хъуыддӕгты бахауди ӕмӕ йӕхи ӕвӕргӕй райста раззагӕй. Ӕмӕ ам фыццаджыдӕр уал Дзӕуджыхъӕуы хъавыди ӕрбынӕттон ӕвын, фӕлӕ уыцы заман Уӕрӕсейы нывгӕнджытӕй бирӕтӕ академийы дӕр-иу куы фесты, уӕддӕр сӕм уый фаг нӕ каст, фаг ахуыр. Ӕмӕ фылдӕр цыдысты фӕсарӕнтӕм. Парижы, Мюнхены уыдон Европӕйы культурон центртӕ уыдысты уыцы заман. Ӕмӕ Уӕрӕсейы нывгӕнджытӕй бирӕтӕ уым ахуыр кодтой, ӕмӕ Махарбег дӕр уыдонимӕ сӕмбӕлди, уӕд Мюнхенмӕ ацыди. Мюнхен тынг кадджын горӕт уыд. Антон Ашбейы студи. Ауый мӕнӕ кӕмӕй зӕгъыс, о, Антон Ашби, зӕгъгӕ, ауый уыди тынг диссаджы ахуыргӕнӕг. Уӕлдайдӕр мӕнӕ ныв кӕнынӕй, афтӕ хах ныв кӕнынӕй. Ӕмӕ йӕм бирӕ нывгӕнджытӕ Уӕрӕсейы дӕр ахуыр кодтой. Ӕр зӕгъӕм, Кардовский, Грабар, Явленский, уыдон тынг зындгонд нывгӕнджытӕ сысты уый фӕстӕ. Уыдонимӕ ахуыр кодта Махарбег дӕр. Ӕмӕ уыцы заман Европӕйы тынг аивады хъуыддӕгтӕ систы, уыдон тынг змӕст уыдысты. Мӕнӕ хер, зӕгъӕм, Францийы импрессионизм фӕзынди. Уый фӕстӕ ӕндӕр бирӕ хъуыддаг фӕзилӕнтӕ дӕр ӕмӕ фӕзындтытӕ дӕр ма рауади. Уӕлдайдӕр ссӕдзӕм ӕнусы райдианы уым декаденс кӕй хонынц, уыдон апарахат сты ӕнӕхъӕн Европӕйыл, модерн кӕй хонынц. Ӕмӕ уыцы аивады цыдӕр ӕндӕр ногдзинӕдтӕ дӕр ма бахастой. Ӕмӕ Махарбег дӕр уыцы зилӕнты бахауди ӕмӕ бирӕ диссӕгтыл йӕхи ахуыр дӕр кодта, стӕй хъуыды кодта, пайдайӕн дзы чи у нывгӕнӕгӕн, аивады кусӕгӕн ӕцӕг хорз хъуыддаг дзы чи у, зӕгъгӕ, чи бабӕздзӕн, уый фӕстӕдӕгӕн йӕ царды мидӕг. Ӕмӕ бирӕ хъуыддӕгтӕ йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыдысты, фӕлӕ хорзӕй цыдӕриддӕр уыд уым музейтӕ, уӕлдайдӕр Мюнхены цыдӕриддӕр музейтӕ уыд, Европӕйы мӕнӕ ам махӕн йӕ рӕстӕджы хъобайнаг культурӕ кӕй хонынц, уыдонӕн сӕ фылдӕр хӕзнатӕ фӕсарӕнты бамидӕг сты, афтӕ зӕгъӕн и. Куы базыдтой, мӕнӕ ам байгом кодтой ӕртӕ Хъобаны хъӕусы ингӕнтӕ къахын куы райдыдтой, уӕд сӕ ардӕм ныххӕлӕф кодтой европӕйаг авантюристтӕ, ӕндӕр чи йӕхи историк хуыдта, чи археолог, ӕмӕ сӕ афардӕг кодтой фалӕмӕ. Ӕмӕ сӕ Тугъанты Махарбекӕн музейты дӕр уыдта ӕмӕ уым сыл йӕхи дӕр ма ахуыр кодта. Ага, кӕсыс. Мурат, йе сфӕлдыстады тыххӕй йын тынг бирӕ дзурӕн и, ӕнӕмӕнгӕй тынг бирӕ. Фӕлӕ дзы мӕнӕ цыма йӕ ныхиумӕ сарӕзта бӕлвырдӕй, афтӕ мӕм кӕсы цӕмӕндӕр Нарты кадджытӕм. Цыдӕриддӕр цыфӕнды сыф дзы куы рафӕлдахай, уӕддӕр дзы хъуамӕ Тугъанты Махарбег цыдӕр фӕд фӕуагътаид. Кӕцыфӕнды цикл, кӕцыфӕнды таурӕгъ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Дӕумӕ гӕсгӕ фесӕфынӕй сын тарст ӕви уыцы рӕстӕджы дӕр мӕнӕ ныртӕккӕ ӕндӕр адӕмыхӕттытӕ куыд дзурынц, мах у, зӕгъгӕ, Нарты кадджытӕ мах сты, зӕгъгӕ, уыцы рӕстӕг дӕр уыцы ныхӕстӕ цыди ӕмӕ сын кӕд уый тыххӕй сӕм йе ргом афтӕ тынг аздӕхта? Уый дӕр дзы ахӕй дӕр уыдаид, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ... Зонадон уацтӕ дӕр ма фыста, кӕд ныр... Уый тынг, йӕ публицистикӕ дӕр тынг зындгонд у, бирӕ цӕуылдӕрты фыста, йӕ зӕрдӕ рысти, Ирыстоны хӕхтыл зылди, фыста ирон таурӕгътӕ, Нарты кадджытӕ, тынг бирӕ дзы баззад, йе Махарбег кӕй ныффыста, ӕмӕ архивты чи баззад, уыцы материалтӕ баззадысты. Мӕ сӕ уый фӕстӕ Нарты кадджыты рауагътой. Мӕнӕ фӕстагмӕ ма автомы раздысты, уым цыдӕриддӕр архивты уыди алыхуызон варианттӕ. Зӕгъӕм, дӕлӕ ам мӕнӕ Цӕгат Иры кӕй фыстой, ӕртӕ Хуссар Иры, дӕлӕ Дыгургомы. Ӕмӕ уым куыддӕриддӕр фыст ӕрцыдысты, афтӕ мӕнӕ информатортӕй Афтӕ чиныг дӕр сӕ рауагътой, уымӕн ӕмӕ уый хорз хъуыддаг у. Уый размӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ 46-ӕм азы куы рауагътой Нарты кадджытӕ зындгонд чиныг, уый уым сӕ ӕвзаргӕ фӕкодтой, уӕд къамис чи у, сӕрмагонд къамис сарӕзтой, Нарты къамис. Ӕмӕ дзы Хуыздӕр цы загътой мӕ цы банхъӕлдтой, уыдон дзы рауагътой. Фӕлӕ Нарты кадджытӕ уыйбӕрц сты, уыйбӕрц ӕмӕ дзы уым цы нӕ диссаг и. Ӕвӕццӕгӕн, дунейы мидӕг ахӕм фӕзылд нӕй царды, Нарты кадджыты чи нӕй ӕмӕ цы нӕй. Ӕмӕ уымӕй, чи зоны, Махарбеджы зӕрдӕ дӕр балхӕдтой, Уӕлдайдӕр йӕхӕдӕг сӕ куы фыста ӕмӕ сӕ куы хъуыды кодта. Ӕмӕ уый фӕстӕ куыд нывгӕнӕг, афтӕ уый размӕ Нарты кадджытыл нӕ уыди нӕдӕр нывгӕнӕг, фыст цы рцыдысты, цы дзы ӕрцыд, уый. Ӕндӕр ӕмӕ йӕхицӕн уый банымадта хӕсыл, афтӕ национ хӕсыл. Ӕмӕ райдыдта хӕуыл кусын. Хъыгагӕн, мӕнӕ иу фарасты цыппӕрдӕсӕм азы уӕртӕ Венӕйы хъуамӕ ӕвзӕргӕ-иу нӕ уыди мӕ сӕ зыдта алӕтты дӕр, цыдӕр музейтӕ дӕр, галереятӕ дӕр ӕмӕ уырдӕм уыцы нӕхъӕн мӕнӕ ӕппӕтдунеон равдыст хъуамӕ уыдаид уым. Мӕнӕ экспо кӕй хонынц, экспо. Ӕмӕ уырдӕм арвыста йӕ куыстытӕ. Ӕнӕхъӕн, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр-хуыздӕр цы куыстытӕ уыдон ӕмӕ хӕст райдыдта, гъеуӕд фыццаг империалистон хӕст, ӕмӕ куыстытӕ фесӕфтысты. Уӕддӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, диссаджы куыстытӕ уыд заман ӕмӕ чи зоны ма искуы сты, чи зоны искӕмӕ искӕй коллекцийы дӕр сты, кӕнӕ музеймӕ сӕ нӕ зонынц, кӕй сӕ автор чи у, кӕнӕ ӕндӕр истӕмӕ. Бӕргӕ уыдон дӕр кусӕг куы уаид, уӕд чи зоны сӕ ссарӕн уаид. Мурат, уый афтӕ ӕмбаргӕ у, ӕмӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ ды кӕй загътай, уый, стӕй ма ноджыдӕр йе сфӕлдыстадон бынтӕй цыдӕртӕ ӕбӕрӕгӕй фесӕфти. Афтӕ у? Афтӕ у, уӕдӕ куыд у, ӕрвӕртӕ Хуссар Иры дӕр уыцы хӕсты тетты заман бирӕ уӕззау хабӕрттӕ рцыди мӕ дзы канд уӕззау хабӕрттӕ, фӕлӕ аивады хъуыддӕгтӕ дӕр бирӕ цыдӕртӕ фесӕфт. Уым кӕм театр басыгъди, кӕм музейтӕ басыгъдысты, мӕнӕ зӕгъӕм Абайты Васойы, уымӕн уыди музей, хӕдзар музей, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, уыдон дӕр уым хӕсты азарӕй фесӕфтысты мӕ ахӕй дӕр бирӕ цыдӕртӕ фӕцух стӕм, уыцы ирон аивад чи уый бирӕ уӕззау цӕфтӕ баййӕфта, афтӕ зӕгъӕн ис. Фӕлӕ Нарты кадджытӕм та Махарбег бахаста афтӕ абарӕн кӕимӕ нӕй мӕ цӕимӕ нӕй, ахӕм диссаджы ӕвӕрӕнтӕ. Уымӕн ӕмӕ Ирыстоны нывгӕнджытӕ ахуыр кодтой ӕмӕ ныр нырма ахуыр кӕнынц уый сфӕлдыстадыл. Уый цы обрӕзтӕ скодта, цы сурӕттӕ скодта нӕртон хъайтартӕн, уыдон никӕимӕ абардзынӕ. Йӕхи ӕрмдзӕф афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ цыфӕнды персонаж дзы куы райсай, Нарты Уырызмӕг, Хӕмыц, Батырадз, Сослан, уый сӕ куыд скодта, афтӕ уый фӕстӕ никӕуал къухы бафтыдысты. Уымӕ гӕсгӕ Махарбегӕн аргъ ын нӕй афтӕ зӕгъӕн ис ирон аивадӕн дӕр ӕмӕ ирон адӕмӕн дӕр. Мурат, хъӕздыг мыггаджы минӕвар уӕвгӕйӕ, мӕгуыр нӕ уыди Махарбег йӕхӕдӕг кӕцы цы мыггагӕй рацыд, уый. Ахуыр кӕнӕн уыди, фӕсарӕнтӕм кӕд йӕ бон ацӕуын уыд заман, уӕд ахайдӕр. Фӕлӕ уый хыгъд уӕддӕр йӕ райгуырӕн хъӕуы Дур-Дуры йӕ зӕххытӕ байуӕрста хуымӕтӕг адӕмыл. Ӕмӕ ма йӕм йӕ хӕстӕджытӕ дӕр уый тыххӕй фӕныхмӕ сты. Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд цӕргӕбонтӕм фидаугӕ дӕр нал бакодтой, кӕд, кӕд раст дӕн, уӕд. Афтӕ куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ историон цаутӕ куыд амонынц, уымӕ гӕсгӕ, фӕлӕ уый дӕр ма зӕххытӕ фесафсын ӕви уӕз диссаг нӕу, фӕлӕ йӕхӕдӕг дӕр тыххӕй та ирвӕзт. Хуссар Ирмӕ афтӕ йын хӕрзгӕнӕг ын фӕзынди, хӕрзгӕнӕгмӕ йын загътой, ӕрцахсдзысты дӕ, нал аирвӕздзынӕ, зӕгъгӕ, мӕ цыдӕр амӕлттӕй фыццӕн Хуыцауы фӕрцы Уастырджийы фӕрцы ӕмӕ Хуссар Ирмӕ аирвӕзт. Ӕмӕ уым ӕрбынӕттон ӕмӕ дзы уый фӕстӕ сарӕзта аивадон училище, ӕртӕккӕ йӕ ном хӕссы Хӕусы училище Хуссар Иры нывгӕнынады училище Махарбеджы номыл. Стӕй йӕ куыст фылдӕр ӕм фӕкодта. Стӕй ам Цӕгат Иримӕ дӕр бастдзинӕдтӕ дардта, Гуырдзыстонимӕ дӕр дардта. Гуырдзыстоны сгуыхт нывгӕнӕг у. Уый заман ӕнцон райсӕн нӕ уыд ахӕм кадджын ном. Стӕй уым равдыстытӕ дӕр уыди Гуырдзыстоны дӕр, далӕ Сомихы дӕр. Бастдзинӕдтӕй уыди зындгонд нывгӕнджытӕ ӕмӕ фысджытимӕ, гуырдзиӕгтимӕ дӕр, сомихӕгтимӕ дӕр стыр аргъ ын кодтой. Ӕмӕ уыцы кадджын нӕмттӕ дӕр уый тыххӕй райста ӕмӕ стӕй уӕд ардӕм Стӕй уӕвгӕ Мурат Хуссар Ирыстоны нывкӕнынады бындур уый сӕвӕрдта. Уый, уый нӕмӕнгӕй мӕ уый къухӕй бирӕ чидӕртӕ рацыди. Хуссар Иры зындгонд нывгӕнджытӕ чи уыд, уыдон иуылдӕр ахуыр кодтой уымӕ. Цалынмӕ гас уыди, уӕдмӕ. Стӕй уыдон дӕр йӕ фӕндаг, йӕ фӕд ахӕццӕ кодтой, авӕрдӕй кодтой. Ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр зындгонд нывгӕнджытӕ сысты. Ӕмӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ афтӕ бирӕ хорз архайджытӕ рацыди Хуссар Ирӕй дӕр. Мурат, дӕхӕдӕг дӕхицӕн Тугъанты Махарбеджы ахуыргӕнӕгыл нымайыс? Нымайын, ӕнӕмӕнгӕй уымӕн ӕмӕ махмӕ уӕд мах ох цардыстӕм, мӕнӕ уыцы чиныг фӕзынди 46-ӕм аз. Ӕмӕ-иу мӕ фыд касти, мӕнӕ уӕд нӕзыйы цырагъ уыд, ӕндӕр нын цӕй рухс ӕмӕ цӕй ӕндӕр ӕмӕ ӕхсӕвыгон хохы мидӕг бон уым уӕззау куыст кӕнын хъуыд, суг кӕнын хъуыд, хос кӕрдын хъуыд, кӕннод зымӕджы фесӕфдзынӕ. Уымӕн ӕмӕ зымӕджы азмӕлӕнтӕ иу нал зӕгъӕм, ахӕм мит-иу ӕруарыди. Ӕмӕ-иу мӕ фыд каст уым йӕ кӕстӕртӕн уыцы цырагъы рухсмӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ ам Цӕгат Ирмӕ Куы ралыгъдыстӕм, уӕртӕ Камбилеевкӕйы ӕрцардыстӕм, уӕд ын фенцондӕр и. Ахӕй горӕтмӕ дӕр хӕстӕг, мӕнӕ-иу музеймӕ дӕр ӕрбацыдтӕн. Нӕхи аивады музей ӕртӕккӕ Тугъанты Махарбеджы ном хӕссы, уый дӕр. Ӕмӕ фӕцалх дӕн афтӕ ӕз гыццыл цыдӕртӕ нывтӕ кӕныныл мӕ уыцы чиныгмӕ кӕсгӕ, уыцы иллюстрацитӕм кӕсгӕ, уыдон лӕгмӕ диссаг кӕсыс, уӕлдайдӕр сывӕллонмӕ. Ӕмӕ ахӕй дӕр бирӕ зонындзинӕдтӕ, бирӕ цыдӕр диссӕгтӕ дзы райстон мӕхицӕн афтӕ, ӕмӕ уыдонӕй пайда кӕнын ӕртӕккӕ дӕр ма. Кӕс-ма, стӕй ӕвӕццӕгӕн ды иунӕг нӕ дӕ уыцы хъуыддаджы. Уӕздан цы зӕгъын, ирон фӕсивӕд, ирон нывгӕнджыты фӕлтӕр, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цас ӕмӕ цал дзы ахуыр кодта, уӕлӕ Бетъырбухы дӕр, Ленинграды, уый фӕстӕ Мӕскуыйы зӕгъӕм, Бетъырбухы Репины номыл академийы, Мӕскуыйы Суриковы номыл институт, Строгановкӕйы академи. Уым цыдӕриддӕр ирон фӕсивӕдӕй архайдта, уым бирӕ скульптортӕ дӕр нӕм. Уыдон дӕр уыцы фӕд Тугъанты Махарбег цы фӕд ныууагъта, уымӕй пайда кӕнынц ныр дӕр ма, дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс. Афтӕ у, афтӕ уӕдӕ. Мурат, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Тугъанты Махарбег. Абоны царды, абоны дуджы цӕрын базыдтаид? Ер ахуыргонд адӕймаг кӕй уыд. куыд кӕсы уый? Мӕнмӕ афтӕ ахуыргонд адӕймаг кӕм уыди, фӕсарӕнты кӕм федта, кӕм ахӕцыди ӕмӕ кӕм ахӕтыди, уым ахӕй дӕр нӕ фесӕфтаид ӕмӕ исты дӕлдӕр бынаты нӕ ахстаид. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕх сархайдтай, мӕнмӕ ӕз дын ӕрдӕбон дӕр загътон, Нарты кадджытӕ, уым цы нӕ фӕзылдтытӕй, царды фӕзылдтытӕ, зӕгъгӕ, ахӕм дунейы нӕй. Ӕмӕ уыдон чи ахуыр кодта, уыдон чи зыдта, уымӕн сфӕнд уавӕр дӕр ницы зын уыдаид, афтӕ мӕм кӕсы. Тӕккӕ дӕр ма куы уаид не хсӕн бӕргӕ. Бӕргӕ. Бузныг, Мурат, кӕй ӕрбацыдтӕ абон махмӕ. Уый тыххӕй тынг цымыдисӕй дӕм байхъуыстон мӕхӕдӕг дӕр, уӕлдайдӕр мӕнӕ уыцы нӕзыйы цырагъмӕ хабар, уыимӕ цӕстытыл ма уайгӕ дӕр акодта. Махарбеджы тыххӕй бирӕ цыдӕртӕ дзурӕн ӕмӕ хорз уӕддӕр нӕлӕ мах нывгӕнджыты цӕдисы хъӕппӕрисӕй, дӕлӕ уым нӕ нывгӕнджыты цӕдисы равдыстыты алкӕм уымӕн цырт сӕвӕрдтам. Ӕмӕ цыфӕнды хатт уым лӕг куы вӕййы, уӕддӕр ыл мӕ къух ӕвӕрын зӕгъӕм. Ӕмӕ Дӕ ахуыргӕнӕг. Мӕн ӕхсызгон вӕййы мӕ ахуыргӕнӕг. Бузныг, Мурат, кӕй нӕ бӕрӕг кодтай, уый тыххӕй. Бирӕ ма уын бантысӕд ӕмӕ Тугъанты Махарбеджы кадӕй къаддӕр кадджын ма кувд сымах дӕр. Бузныг. Арфӕгонд ут, бузныг, уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ныртӕккӕ нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Тугъанты Махарбеджы дугӕй фӕстӕмӕ нырыккон рӕстӕджытӕм куы раздӕхӕм, уӕд ма нӕм дзы ахсджиаг фӕкаст мӕнӕ ахӕм хъуыддаг дӕр. Беслӕны райдыдтой мемориалон уӕлмӕрд цалцӕг кӕнын. Бӕргӕ нӕ фӕндыд изӕр уӕрӕхдӕрӕй аныхас кӕнын ууыл, фӕлӕ бӕрнон кусджыты хаттӕй-хатт тынг зын вӕййы студимӕ ӕрбахонын. Тынг-тынг зын. Афтӕ рауад ныр дӕр, ӕмӕ ныртӕккӕ цы видеомӕ бакӕсдзыстут, уый дӕр нӕ равдысты уыцы хай хъуамӕ федтаиккат. Нӕ рауад. Ӕвдисӕм ӕй, цӕмӕй адӕмӕй къӕмдзӕстыг ма кӕнӕм, уый тыххӕй. Цыбырдзырдӕй, Беслӕны мемориалон уӕлмӕрд кӕнӕ скъола чи фены, уыдонӕн сӕ зӕрдӕтӕ дӕр ӕндӕрхуызон фӕкусынц. Уынӕг сӕм фӕцыдысты дунейы алы кӕрӕттӕй, ӕмӕ сӕ ныхас вӕййы уыцы иу, ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдыстӕм, ӕмӕ нӕ цӕссыгтӕ сӕхӕдӕг кӕлдзысты, зӕгъгӕ. Ам зынтӕй разындзӕн ахӕм хӕдзар ӕмӕ дзы сӕ бинонтӕй, хӕстӕджытӕй кӕнӕ зонгӕтӕй мачи бацарӕфтыд уа, уый ныр фидарӕй уырны нӕ уацхӕссӕг Гозойты Светланӕйы дӕр. Рӕсугъд мӕнӕн мӕхӕдӕг дӕр дзы уыдтӕн иу мӕ куысты фӕдыл, фӕлӕ мын вӕййы зын. Мӕ кӕуын афтӕ бирӕ хатты мӕ хъуыры сбады. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрмӕст Беслӕны адӕмыл дӕр нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейыл дӕр тынг зын бонтӕ вӕййынц. Зын хабар у уый, зын зӕгъӕн у. Мӕ хистӕр хо дӕр дзы уыди уыцы теракты. Ну, фӕлидзгӕ кодта, фӕлӕ Хуыцауӕн бузныг обошлось. Дрожь бывает, честно, жалко всех бывает. Я не знаю, вот я смотрю сейчас, вспоминаю это все, он мӕхӕдӕг гыццыл там. Ну, зӕрдӕ риссы, конечно, уал азы рацыди уже ӕмӕ уӕддӕр зын у уыцы бонтӕ ӕрхъуыды ӕрмысын. Мӕн афтӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ уыцы бонтӕ махӕн нӕ цард адих кодтой дыууӕ дихы. Уыцы бонты размӕ ӕмӕ уыцы бонты фӕстӕ. Уый фӕстӕ афтӕ цӕрӕн нал и раздӕры хуызӕн. Ой, куыд дын ӕй зӕгъон, тынг ӕнкъард у. Мӕхӕдӕг уыдтӕн заложник. Мӕ уже уыйас рӕстӕг рацыди, фӕлӕ как будто знон уый. Так что Зӕрдӕ фӕриссы, зӕрдӕ фӕхъӕрзы, фӕхъуыды сыл кӕныс. Цӕмӕн, цӕй тыххӕй ӕрцыд афтӕ, уый ӕппӕт дзӕбӕх сывӕллӕттӕн. Уӕлмӕрдтӕм дӕр нӕ цӕуын, скъоламӕ дӕр нӕ цӕуын, так что мӕнӕн уыцы темӕйыл дзурӕн зын у. Ницы дзӕбӕх кӕны рӕстӕг. Адӕймаг сахуыр вӕййы уыцы рӕстимӕ цӕрын. Мӕ та мын ӕрхӕццӕ кӕнынц, мӕ куыд ма уый зоныс, раздӕр мын ног азӕй ног азмӕ аз фӕци мӕ та ног аз райдыдта. Мӕнмӕ гӕсгӕ Беслӕны хъӕу та афтӕ у, цӕмӕй ам нымӕц цӕуы именно уыцы бонтӕй. Уыцы уӕззау бонты фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕй фыццаг йе ххуысы къух ӕрбадардта Итали. Чи зоны, сӕ хуымӕтӕг цӕрджытӕ уӕлдай хъӕрмуд зӕрдӕ дарынц Уӕрӕсемӕ. Ӕндӕр ма цӕуыл ис ахъуыдыгӕнӕн мӕнӕ ацы видео фенгӕйӕ. Италиаг хӕдбар журналист Велимир Тамович схызт Эльбрусы, сӕр, Эльбрусы сӕрмӕ ӕмӕ йӕ хъӕппӕрис бабаста Беслӕны номимӕ. Къӕдзӕхыл журналист ныффыста видео ӕмӕ дзы афтӕ загъта: Беслӕны тыххӕй ӕз дӕн Европӕйы цъуппыл, Уӕрӕсейы цъуппыл. Куыд ма фӕнысан кодта, афтӕмӕй йӕ тынг фӕнды нӕ бӕстӕты хсӕн хӕлар ахастытӕ уынын. Састы ӕмӕ пырх цыртдзӕвӕнтӕ та ссардтой цалдӕр боны размӕ Дӕссатӕ, зӕгъгӕ, поселочы цӕрджытӕ хъӕуы уӕлмӕрды. Ис Дӕллаг Новгороды областы город Выксам ӕввахс. Адӕм дызӕрдыг нӕ кӕнынц, сӕ фыдуаг фӕсивӕд кӕй ракодтой ахӕм хъӕддаг ми, ууыл. Уый фӕстӕдӕр сбӕрӕг кодтой пъӕлицӕйӕгтӕ. Цыртдзӕвӕнтӕ афӕлдӕхтой цыппар ӕнахъомы, ӕртӕ дзы уыдысты лӕппутӕ, иу та чызг. Цыдис сыл фараст ӕмӕ дӕсгай азтӕ. Ныртӕккӕ цы хуызистытӕ уынут, уыдонӕй дӕр бӕрӕг у, дуртӕ сӕхӕдӕг кӕй нӕ афӕлдӕхтысты, уый. Иуӕй-иутыл дзы ис дзабырты фӕдтӕ. Къамтӕ социалон хӕсты чи равӕрдта, уый ныхӕстӕм гӕсгӕ саст цыртдзӕвӕнтӕй се ппӕтыл не рзылд, фӕлӕ сӕ банымадта ӕмӕ рауадысты фӕндзай цыппар. Ныр сиды адӕммӕ, цӕмӕй сӕ хӕстӕджыты ингӕнтӕ бабӕрӕг кӕной ӕмӕ сӕ феной, ӕнӕхъӕн сты ӕви нӕ, уый. Аххосджынтӕ та уӕдмӕ балӕууыдысты пъӕлицӕйы хайады сӕ ныййарджытимӕ. Сывӕллӕттӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй цыртдзӕвӕнтӕ афӕлдӕхтой сӕхи аирхӕфсыны тыххӕй. Иудзырдӕй, сӕ ныййарджытӕн сӕрниз, дзуапп дӕттын ныр уыдоны хъӕудзӕн. Цы ма бафтауын ис ацы хабармӕ? Иуӕй-иу хатт ӕфтауын ницуал фӕфӕнды адӕймаджы. Кӕддӕр кӕрӕдзийӕ фӕйнӕрдӕм цӕхгӕр азылдыстӕм ӕмӕ нӕ кӕрӕдзимӕ нал ӕвдӕлд. Ӕндӕр хъазгӕмхасӕнты уӕлмӕрды цыртдзӕвӕн афӕлдахӕны хъуыды куыд хъуамӕ рывта дӕсаздзыд адӕймагмӕ? Гуырысхо нӕ кӕнӕм, сӕ ныййарджыты дӕр пъӕлицӕйӕгты цур сӕргуыбырӕй ӕрлӕууын кӕй нӕ фӕндыдаид, ууыл. Фӕлӕ сӕ байзӕддӕгтӕ ацы хатт цыртытӕ афӕлдӕхтой, иннӕ хатт та искӕй афӕлдахдзысты. Херо куыд фӕнды, афтӕ йын барут. Ӕмӕ дыууӕ ныхасы цыртдзӕвӕнтӕ аразгӕ чи кӕны, уыдоны тыххӕй. Абон сӕ куыстӕн ӕвдисӕнтӕ разынд Куырттаты комы. Байгом дзы кодтой номарӕн цыртдзӕвӕн ирон драматургийы бындурӕвӕрӕг Брытъиаты Елбыздыхъойӕн. Уый ма ноджыдӕр иу ӕвдисӕн сси, ацы ирон лӕг йӕ фыдыбӕстӕйӕн цы стыр лӕггад фӕкодта, уымӕн. Кадджын мадзалмӕ ӕрӕмбырд сты комы цӕрджытӕ, бӕрнон кусджытӕ, ӕхсӕнады ӕмӕ мыггаджы минӕвӕрттӕ. Цыртдзӕвӕныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ, сарӕзтой дзы стыр концерт дӕр. Нӕ равдысты кӕронбӕттӕны ма иу хабары тыххӕй, ӕмӕ уый дӕр ӕрцыд дыууын ӕхсӕзӕм июны ӕрмӕст 1940 азы. Уӕд Советон Цӕдисы фыццаг хатт рахызтысты аст сахаты кусгӕ бонмӕ. Ӕрмӕст кусгӕ бонтӕ та сӕхӕдӕг уыдысты авд. Фӕкарздӕр сты кусджытӕм домӕнтӕ дӕр. Хивӕндӕй йӕ куысты бынат чи ныууагътаид, уый бафхӕрдтаиккой уголовон ӕгъдауӕй. Ахӕм карз домӕнтӕ советон паддзахады бахъуыдысты раззагдӕр капиталистон бӕстӕты баййафынӕн, ӕмӕ сын гӕнӕн ис ӕнтысгӕ дӕр бакодтаид, фӕлӕ уӕдмӕ хӕст райдыдта. Фылдӕр гом здахын райдыдтой ӕфсӕддон заводты райрӕзтмӕ. Закъон чи фехӕлдтаид, уыдоны барадхъахъхъӕнджытӕн, уыдоны барадхъахъхъӕнджытӕн сӕ бон уыд ӕрцахсын ӕмӕ сӕ дыууӕйӕ цыппар мӕйы мгъуыдмӕ ахӕстоны сбадын кӕнын. Ӕфхӕрӕн мадзӕлттӕй ма уыдысты ӕхсӕз мӕйы онг ӕнӕмӕнг куыстытӕ, кӕнӕ та мызды 25% уромын. Фӕлӕ ахӕм домӕнтӕ Советон Цӕдисы бафӕстиат сты ӕрмӕст 16 азы. 1956 азы иу боны куысты рӕстӕг ногӕй сси авд сахаты, кусгӕ бонтӕ систы ӕхсӕз, стӕй ӕфхӕрӕн мадзӕлттӕй дӕр кӕцыдӕртӕ аивтой. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ныртӕккӕ кусгӕ бонтӕ ӕхсӕз нал сты, уымӕй, уымӕ гӕсгӕ райсом сӕ рад ӕрцӕудзӕн фӕлладуадзӕн бонтӕн. Уӕхи фӕндиаг сӕ арвитут, телекомпани кусы дарддӕр ӕмӕ нын кӕсут нӕ иннӕ равдыстытӕм. Ӕнӕниз ут, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм йӕ рӕстӕгыл.